cansa de vivir con la gente. Se muda a una casa Nosotros donde somos seguramente hay más gente. como acordes de séptima. Y ahí se queda otra casa. La gente se Por cansa. sí solas, en un contexto no transmitimos nada más que una sensación de tener que caer a otra cosa. Con una estructura armónica bien trabajada, podemos llegar a dar la sensación de paz, de armonía, de bienestar. Yo quiero viajar, pero no al mar. En cambio, con Quiero ir a una otros montaña. acordes atrás que modifiquen nuestra Salir a estructura, trabajar y traer comida. cambiar a todos Tengo los que quedarme aquí, ser feliz. Tengo que salir a trabajar y traer comida. los elementos. Gente se Carne cansa aquí, ser feliz. Seguramente. Tengo que salir a trabajar y traer comida. se cansa y O quedarme aquí, siempre al mar. Trabajar, salir. O sea, se está contando eso porque Ernestina está regresando a su origen, que es Colombia. Sí, sí. Pienso que la que puede hilar eso sería ella, porque ella es la que es. Se habla del conflicto y de cómo el río es depositario de estos... Pero tú de qué hablas, esto que se dice. De, bueno, por ejemplo, de la búsqueda, ¿no? De los desaparecidos, ¿no? Entonces, hasta el momento, pues seguimos estando en Colombia. Mis dedos quieren convertirse en alas. Mis dedos se deslizan en ese mapa insólito que dibuja la niebla. Puedes darle un poquito más de calma para que oye, ahí inmediatamente ciertas, te volteas, te vas a... No tenemos una luz aquí. Una Polaroid. Es el humo del mancha está aquí. Miro el acordeón del abuelo. Cuando salí de la laguna fue la única pertenencia de valor que me traje. Hace rato que lo abrazo, hace rato que lo aprieto fuerte en mi corazón, como si quisiera sembrarlo, como si quisiera hacerlo florecer. Florecer aquí, del lado izquierdo del corazón roto. Mis dedos cosquillean, mis dedos quieren convertirse en alas, mis dedos se deslizan en el mapa insólito que dibuja la niebla. Empezamos. Vamos a empezar, chicos. Ya hasta le ponen serenata a la luna. Y eso es lo que encontrábamos. Pero solo queda la pútrida esencia de la muerte. O sea, es Eso. Sí, vamos. De hecho, yo sentía que ahí podría ser no tan rasgueo, sino más como tocar la punteado, para que se escuche más y de repente el acordeón por allí hiciera algo como un sonido así. Como lo metían en ese momento. Pero no mantener la rítmica. Que no hacían ni una melodía tal cual, sino que metían como Sí, gritos es largos, muy ¿no? libre, muy libre. Y terminada ya la canción, tú quedas con el acordeón. Y creo que sí le viene bien con lo que viene el enganche de la escena. Y yo creo que esa melodía se podría utilizar en otras partes. Con el acordeón solamente, ese lamento ahí. De hecho, la primera parte la podría hacer sino como si ustedes escucharan y de que comenzaran así como a meterse ahí. Ay, Magdalena, río, río Magdalena, el canto de tus aguas sería divino si no supiera que es el lamento de todos tus muertos. Ay, Magdalena,
si no supieras que es el lamento de todos estos cuentos. Ese es su hedor, y les advierto que se desliza por todos los pueblos de la ribera. Mi madre era de las flores, sus padres son de ella también. Alma de luna y piel de estrella, todas las hermosas mujeres de las flores. Recuerda que tus ojos no te dejan mentir. Sé que vienes de allí. Ayer me escuché tocando la bacharaca a la orilla del río. A mi hermano no. No. Hermano no se meta. Bueno, ya. Súbete a la balsa. Que quizás en el río encuentres las palabras que andas buscando. ¡Vamos, niña! La noche está clara y el río más negro que nunca. Yo todavía no sé qué hago flotando en sus aguas, al capricho de su cauce, al capricho de su olvido. Pero bueno, esta es la muerte, la dama de agua llamada Magdalena. Cristina, los primeros que nos arrancan esas bestias, los primeros que nos arrancaron esas bestias que bajaron de la sierra, sin temblarles la mano, con lista en mano, señalaban a las víctimas. Los encapuchados tocaron en todas las puertas ese trágico 6 de abril del 97. Mientras tanto, en la plaza se cayó a pedazos el cielo. Él está contando lo que pasó, que creo que tiene una relación con su abuelo. O sea, su abuelo hoy murió. Él no tuvo ninguna relación con ningún diablo. Ese fue el día que cuando sacaron a todo el mundo del pueblo, su abuelo murió. Ese fue el día que el diablo se llevó a tu abuelo. Pues bueno, ahí miraríamos. Fueron los diablos que se llevaron a tu abuelo. Claro. Eso fue lo que te llevaron a tu abuelo. Fueron los diablos que se llevaron a tu abuelo. Tranquilito, tranquilito, que puede ser la hija de un juglar. ¡Chaparrita! Oye, pero definitivamente tú no eres de por ahí. En este lugar lo pasamos siempre bien. Y no tratamos de andar pensando en lo que En que ahora todo va a estar bien. Lo que tratamos siempre es tratar de entretenernos. Venga por aquí, mi juglarcita. señorita. Aquí tenemos 1000 formas de lucirnos. Por acá. La mejor manera de lucirnos es contando nuestras historias. Una y otra vez. Y ahora, todos preparados para el espectáculo. Vaya, habrá. Permiso, juglarcita. ¿Quién es? Soy yo, compadre. Hace comadre. Ay, compadre. Qué bueno que me abrió. Eso de allá abajo está lleno de muertos. En estas hojas, mira, la escribí para no olvidarla. Mira, la noche es negra, la carretera está oscura, hay mucho silencio, un hedor a muerto. No tengo garganta. No puedo cantar porque no tengo garganta, no puedo cantar. Sin embargo, ya estamos llegando. Dios mío, pero qué noche tan negra. Buenas noches, mi nombre es Lady Tejeda. Hoy he asistido a esta obra maravillosa que nos regalan nuestros compañeros de México y nuestros compañeros de aquí de Valledupar de parte de Colombia. Y encuentra uno con una obra desgarradora. Hemos vivido tanto esta violencia y conocemos que esta violencia es compartida con otros países latinoamericanos y de repente creemos que no fácilmente nos va a tocar otra historia, más de lo mismo, porque más de lo mismo hemos tenido durante muchos años y resulta que no, que se encuentra hoy con esta obra y lo toca y lo desgarra uno de una manera muy respetuosa con las víctimas. Yo comencé la transmisión como cada mañana,
apenas salía el sol. Yo pequé de ingenuidad. Sí, pequé de ingenuidad. Los esperaba sin esperarlos. De pronto, ruidos que llegaron hasta la cabina. Sí, cuando yo volteé, ya se escuchaban disparos. Y palomas negras salían de los fusiles. Buscaban su nido en el pecho de los más justos. Creo que de lo más que alcanza esta obra es que logra ese respeto por el dolor de las víctimas. De la violencia desde México hasta Colombia, ¿no? Desde el texto dramático un homenaje, creo yo, a esas víctimas, y desde la puesta en escena también. Eso es Cuando la luna hace ruido. Clarisa Cuadros Beleño, de Madero Teatro. Carla Mireya Álvarez, de Gitanos Teatro. Tus alitas de cristal, abre siempre mariposa en el cielo y en el mar. El viento teje que teje tus trencitas al pasar con las flores amarillas. Vuela alto, vuela. Déjame solo tu brillo, que sola voy a quedar cuando vuelves, mariposa, que sola voy a quedar. Éramos tan parecidas, mariposa y mariposa, no puedo volar contigo. Abre el vuelo, mariposa, cuando la luna